Gotigana nayo mwanchi muriria na gusuka mutu asorobotronde nigo kumanya buna omongina Lucy yake muntu Rang'ondi korwa sensemo ya Nyakubaria iyo gotoka ime bunge ya kitutu cha South Yuboigo oromutakanwa nigo aganyirwe obokonyi asengencho yo gwakana school fees asainekire buna nigo abereka gwetera amakongo nabo igo bereka gotwara obolemerwa asigoikera bono iga atabwati ncherende konde nigaganirio obokonyi bw'echiringi chiribu 35 na isato nechimisano asokumwakanira omoisekoye school fees oyogosoma ase skuru yabaiseke ya Nyabururu osangani getaseni kya Ndizi TV nigo munyarkoyo aberega kogania obokonyi asaberega kuri eira guchikomenta omokia Igo mbwate shida y'abana umwana oserire ore isiko mbwata abana batatu yomo Jomo Kenyatta University no yonde Kenya Kisi Polytechnic iga once oganairie school fees no yondo gosoma Nyabururu asereti we fees pi atebuta basekoira na guchiororo ntarakiria one nare gusabesa baraiba minto ngo basaba obokonyi timbwati nchirende tato mwaba abana bagasirete agantiga nchebie kaninche gushugulikera abana barakini yaikeire sena amigekire tinkonyara tinda nyora muntu kunga assist fees yeiga natemete kumnyoke somora iyo itonga tebungo ende somo iburioye omoibori aganto mang'ang'ende se akange namba ng'ang'a kere drive sime lakini driver anja nkonya okogani kwane sengencho bono omwana oyo gatari gocho school pi nategete abaminta baraiba minto ondora igwa masabane osama sabo igoro ya mabera yo omwana oyo iga bankonye gero omwana oyo iga airane gochie school ta sengencho nja ikirete mpaka nganyora tegete go tamano eno go tamanga chikomobwatera daraja mbili. Kwa majina ni Beldina Bwari, niko form 3 hapo Nyabururu Girls High School. Niko nje juu nilifukuzwa school fees ya 38,500 na mama ameshindwa kunilipia juu ana pesa. Nilikuwa naomba msaada kwa watu hapo nje wenye wananisikia waweze kunisaidia niweze kurudi shule kama watoto wengine. Kama unaweza nisaidia nirudi shule nisome kama watoto wengine, nitatia bidii kwa masomo yangu na nitahakikisha nimekuja kulipa